bisa mancing lagi sama kakak saya tuh Asep ya, mancing di Jati Gede. Nah, ini ada Pak Anak, Bang Eka, Pak Mamat, Bang Eka. Sepi duh ya, coba tarikan, tungguin terus teman-teman. Ini ada di spot daerah mana teh? Cibogo ya, Cibogo rakitna Bapak Sarah kita teh si Mas tadi ngahulang itu sepi Nah, jerang. Oh dia lah kan? Iya. Bar. Belum ya apa? Sore. Cepat gede ya. Nah, lah deh. Marah deh. Tentu numpang ada nggak? Hah? Numpang apa ya? Gitu. Tadi. Dia topetnya juga ayah sama fokus nih. Di Mardaya ada nggak? Marah. Kepualang. Apa? Wih, di mobil. Wih, keren, menang, Bray. Alhamdulillah. Wah. Wah, hidung. Tukang. Wah, menang di jalon. Pakai bujur. Hah? Mana? Mana orang dipicen deh? Yang berai. Alhamdulillah. Di sini ya? Apa? Wih, ketik. Gila. Gatel guys. Aduh ya Allah, lu rezekinya nih. Dapet guys. Alah, bako nih, di daun ya?
Anak-anak. Alhamdulillah ya Allah. Aturun pisan. Mudah-mudahan menang di ya Allah. Hah? Ya iya kan ombaknya itu guys. Mudah-mudahan ikan lagi. Patin naikkan ke atas ke api. Pulang guys, satu lumayan, alhamdulillah. Rapidnya guys, pulang sudah jam 5. Rencana kalau libur Rabu kita mancing lagi. Indah tuh tempatnya, wow mantap. Ah? Cuma? Bisa. Nah, mantap. Bagan-bagan teman-teman. Air rakit itu air menang mas. Bukan itu, saya.